Bawang merah, bawang putih. Di sebuah desa yang dikelilingi sawah menghijau dan sungai yang jernih, tinggal seorang gadis bernama Bawang Putih bersama ibu dan ayahnya. Hidup mereka sederhana, tetapi penuh kasih sayang. Ibu Bawang Putih adalah seorang wanita baik hati, mengajarnya untuk selalu bersikap jujur dan ikhlas dalam segala hal. Namun, kebahagiaan itu tidak bertahan lama. Suatu hari, ibunya jatuh sakit. Bawang Putih merawatnya dengan penuh kasih, tetapi takdir tidak berpihak kepada mereka. Ibunya menghembuskan nafas terakhir, meninggalkan Bawang Putih dan ayahnya dalam kesedihan yang mendalam. Hari demi hari berlalu, dan ayahnya, yang tidak sanggup melihat Bawang Putih hidup tanpa seorang ibu, akhirnya menikah lagi dengan seorang janda yang mempunyai seorang anak perempuan bernama Bawang Merah. Pada awalnya, Ibu Tiri dan Bawang Merah bersikap baik, tetapi setelah beberapa bulan, sikap mereka berubah. Bawang Putih mulai diperlakukan seperti hamba di rumahnya sendiri. Setiap hari, dia bangun sebelum matahari terbit untuk memasak, mencuci, dan membersihkan rumah. Namun, sebanyak manapun dia bekerja, Ibu Tiri dan Bawang Merah tetap mencari kesalahan. "Kenapa nasi ini terlalu lembek? Kau sengaja mahu buat kami tidak selera makan?" bentak Ibu Tirinya. "Apa gunanya kau di sini kalau kerja sekecil ini pun tidak boleh buat dengan betul?" ejek Bawang Merah. Bawang Putih hanya mampu menahan air mata. Dia tahu, jika dia membela diri, hanya hukuman yang menantinya. Yang lebih menyedihkan, ayahnya tidak menyadari penderitaan anaknya. Setiap kali dia pulang dari bekerja, Ibu Tirinya akan berpura-pura bersikap baik, dan Bawang Putih tidak pernah mengadu karena tidak mahu ayahnya bersedih. Tetapi suatu hari, malapetaka terjadi. Ayahnya jatuh sakit setelah terlalu letih bekerja di sawah. Bawang Putih merawatnya dengan penuh kasih sayang, tetapi penyakit itu semakin teruk. "Bawang Putih, ayah minta maaf karena tidak dapat melindungimu," bisik ayahnya sebelum menghembuskan nafas terakhir. Dunia Bawang Putih runtuh. Kini dia benar-benar keseorangan. Ibu Tirinya dan Bawang Merah tidak lagi berpura-pura baik. Mereka menjadikannya hamba sepenuhnya, dan tidak sedikit pun belas kasihan diberikan. Suatu hari, ketika mencuci pakaian di sungai, kain kesayangan Ibu Tirinya hanyut terbawa arus. Hatinya berdebar ketakutan. Dia tahu, jika dia pulang tanpa kain itu, dia pasti akan dipukul. Tanpa mempedulikan kesejukan air sungai, dia berenang dan berjalan menyusuri tebing, mencari kain yang hanyut. Kakinya luka terkena batu tajam, tetapi dia tidak peduli. Dia berjalan semakin jauh, sehingga akhirnya dia menemui sebuah pondok kecil di tengah hutan. Di depan pondok itu, seorang nenek tua duduk sambil tersenyum lembut. "Apa yang kau cari, anakku?" tanyanya. "Nenek, saya kehilangan kain ibu saya. Saya takut jika saya pulang tanpa kain itu," jawab Bawang Putih, suaranya bergetar. Nenek itu mengangguk. "Kain itu ada padaku, tapi sebelum aku memberikannya, bolehkah kau menolongku melakukan kerja rumah?" Tanpa ragu, Bawang Putih mengangguk. Dia membantu nenek itu memasak, membersihkan rumah, dan mengurut kakinya yang lemah. Dia melakukan semuanya dengan ikhlas, tanpa mengeluh sedikit pun. Setelah selesai, nenek itu tersenyum. "Kau benar-benar anak yang baik, Bawang Putih. Sebagai hadiah, pilihlah salah satu dari dua labu ini. Satu besar, satu kecil." Bawang Putih tidak tamak. Dia memilih labu yang kecil, lalu mengucapkan terima kasih kepada nenek itu sebelum pulang. Setibanya di rumah, Ibu Tiri dan Bawang Merah sudah menunggu dengan wajah bengis. "Mana kain aku?" jerkah Ibu Tirinya. Bawang Putih menyerahkan kain itu dengan tangan menggigil. Saya juga mendapat labu ini dari seorang nenek," katanya perlahan. "Kenapa ambil yang kecil? Dasar bodoh," sindir Bawang Merah. Dengan hati-hati, Bawang Putih membelah labu itu. Seketika, matanya membesar terkejut. Emas, berlian, dan permata berkilauan keluar dari dalam labu tersebut. Ibu Tiri dan Bawang Merah terpana. Ketamakan menguasai mereka. Keesokan harinya, Bawang Merah dan ibunya pergi ke sungai dan sengaja menghanyutkan kain, berharap mendapat hadiah yang sama. Mereka berpura-pura mencari hingga menemui pondok nenek tua itu. Namun, tidak seperti Bawang Putih, mereka tidak membantu dengan ikhlas. "Nenek tua, cepat beri kami labu itu,"
kata bawang merah dengan kasar. Nenek itu tetap memberikan 2 labu, dan mereka memilih labu yang terbesar. Dengan penuh kegembiraan, mereka pulang dan segera membelahnya. Tetapi alangkah terkejutnya mereka apabila bukan emas yang keluar, tetapi ular berbisa dan kalajengking. Makhluk-makhluk itu menyerang mereka tanpa belas kasihan. Mereka menjerit ketakutan, tetapi tidak ada yang datang membantu. Ibu tiri dan bawang merah melarikan diri, tetapi tiada siapa mahu menerima mereka di desa, kerana semua orang tahu tentang kejahatan mereka. Mereka akhirnya hidup dalam penderitaan, menyesali ketamakan mereka yang tidak berkesudahan. Sementara itu, bawang putih hidup bahagia. Dengan emas yang diperoleh, dia tidak lagi menderita. Tetapi lebih daripada segalanya, dia belajar bahawa dalam hidup ini, kesabaran dan kebaikan akan selalu membawa kebahagiaan, sementara kejahatan hanya akan membawa kesengsaraan.